And now we have a hotline from Haruka. 私は日本人の血を引いています。長く日本を離れてマスターの教えのもとに生活しているものです。日本に大地震が来ると言われていた前日に、かつて内面でも聞いたことがないこの世には存在しない美しく純粋で高次な内なる天の音を聞きました。その内なる天の音は特別なものでした。ドーナツ型の丸い円状のふわっとした形を作り、繊細な光を放ちながら音を放っていました。日本を災害から守るために前例で聖人たちが加護してくださったのです。こんなに遠く日本から離れていても、私の日本人としての縁でお知らせが届きました。災害を防ごうと大きな力が働いたので、地震が来なかったのでしょう。感動と感謝の気持ちを込めて、はるかより。Spiritually attuned Haruka, it was a pleasure to read your hotline. We are so glad Japan was saved from disaster. Our beloved master called for prayers for your nation in the days prior to the predicted catastrophe. And those prayers were answered thanks to the Trinity most powerful. We are truly blessed beyond measure by God's mercy and grace. May we all bow our heads in humble gratitude, give thanks to the Trinity, and follow their directions to repent and be vegan. Wishing that you and the respectful people of Japan are elevated by heaven's blessings. Supreme Master TV Team. Vegan side effect: betrayed by all animal people meet. Make the best of it. We welcome your heartlines, stories, and/or cute, loving animal people clips. Please send them via suprememastertv.com/heartline.